Gintawag ni Senador Dante Marcoleta nga mas malala pa kay Judas ang miyembro sa majority bloc nga magabiya sa ilang grupo kag magsuporta sa minorya agod isla ng liderato sa Senado. Ining pahayag ni Marcoleta sang ginpamangkot sa iyang reaksyon sa huring-huring nga may plano nga kakason si Alan Peter Cayetano bilang Senate President. Sunod kay Marcoleta, nagbuhis gid gani sa iya kabuhi si Senador Bato de la Rosa sa nagbalik kini sa Senado agod nga makabulig sa pagboto sang nagligad nga Mayo 11. May 13 subong ka miyembro ang mayorya samtang may 11 naman sa minorya matapos nga ginklaro ng Senador Mig Zubiri kag JV Ejercito nga gina-associate nila ang ilang kaugalingon sa Senate minority o kunupod ganday former Senate President Vicente Tito Soto III. Bisan pa nga may ginabati-bati nga kodita kahapon, wala ini nagmadinalagon bangod sa among nga numero kag nagpabilin si Cayetano sa puwesto. Sino man sa atin ang kakalas sa ating grupo pagkatapos na nakita natin na nag-alay ng buhay ang isa sa atin? Sa palagay ko, mas masahol pa sa kay Judas. Alam mo kung bakit? Sasabihin ko sa inyo. Si Senator Bato, hindi niya kailangan dumating ng araw na yan. Wala akong expectation na darating. Can you imagine kung nahuli siya? Nahuli siya utilizing a search warrant coming from a court which has no longer jurisdiction in this country. Yung sinasabi ng mga kasama ko, well, para sumulong mo na lang. Anyway, you can exhaust all remedies under the law. What remedies are you talking about? Si Senador Dante Marcoleta.